Kabja ase na? Itu lagate itu chingise tu apni nisina chinga ase tu itu. Na? Itu gap gap jam hoi jabo. Hello guys, second visit bone specialist osor te jai ase. Etu apni khan te bi moi nisna jokhom pai na thaka manu khan karne bishi kam ekta hobo bhabna kuri na moi etia moi la ja la rasta olop dur jai na ase, jaga bitor te jai na ase, etu karne confuse nohobo karne etu khan dikhabo karne etu video tu loi kena apni khan opor te punjai di ase. Tate sa bishi te day by day improve kuri jai ase, jabole hi napari na thaka etia toh olop olop toh jabole pari ase. Toh 15 days dise, after 15 days aro ahibole tai koise, etu karne moi jai ase. Tai logot log pai na kinika tai treat kuri ase, kinika sai ase, details, poisa kinika loi ase, etu khan sob apni khan ke aro tai la contact number and everything video ke apni khan opor te assist kuri dibo de koina video ending tak saise koile apni khan ke bi kunuba karne toh madad hobo de koina etu janai di ase. Etu Padumpukhuri gate te dhuki jai ase, moikhan welcome gate te etia dikhi ase, "Welcome to Padumpukhuri village." Etu bitor te dhukibo, Chumu side pra ahishe koile right side te jai ase, town pra ahishe koile left te enia dhuki jabo. Yate pra hi sida jai jabole ase, rasta dusra left right te najabo, ekdam sida jabo. Enia hoishe koile gate, welcome gate ekta dangor ekta etu pabo. Etia moikhan etu jaga punjibole ase. Etia pura video loi jaise koile bishi lamba hobo, etu karne short short hi loi ase. Etu left side te dikhi ase signboard, Saint Mary School par kurina moikhan jai ase. Enia sida jai jabo, right side te church ekta dikha toh, etu toh Ao church ase. Enia kurina sida hi jai jabo. Age te koa nisna sob video lamba loise koile toh moikhan karne lamba chora hobo, etu karne short short enika direct pongja jaga he dikhai dibo. Etia sabi, "Welcome to Duba Gaon." Etu gate olop par kurina he taikhan la ghor toh ase. Etu olop par kuribo, etu bitor te moikhan jai jabo. See, etu bitor te moikhan etia jai jai ase. Etu signboard boga kurina dikha toh taikhan la ghor toh etu he ase. Tate ase. Bone specialist la ghor toh etu ase. See, etu right side te, etu gate te etia manu khan painting kurina thaka, etu bitor te toh etu jaga ase. Signboard te bi dikhi na ase. Pura details moikhan signboard te dikhibole parise. Etia moikhan tai kinika kure, nohoile kinika kinika thaka manu ke sabole pare, etu interact kura toh moikhan one after another video ke sai na jabo. Khushi khushi berabi. Etu nimite ekku nai. Yate kiba bikhai ro khak khak kurina. Aro rati hoile gorom hoi jai. Khumabole rakhia time te na, side side rakhile. Apni jiman etu hilabo na, iman etu gorom sorom na uthibo. Oh, acha, acha. Etu bitor 32 joint ase to. Acha, acha. Etu 32 joint to na. Apni chola na kore dosa dosa khan bi sob jam hoi jabo. Acha, acha. Etu ase. Aru etia moikhan te dikhai di ase, etu kun kun yate patient khan ahi kena, hardi khan bhangi na aha khan cure hoi kena, tai para sai kena bhal hoi kena jai dia khan, X-ray tai la hath te rakhi dia khan ase koi. Kunuba toh bishi bhag toh lui na bi jai ase koi, hoile bi kunuba toh rakhi de. Etu ki kuribo etia toh koina, ribs khan la bi etia moikhan dikhibo pari ase. Etu theng la bhanga eman dangor dangor bhal hoi dia. Sabi etu ribs alag alag part te etu jokhom pai na thakishe koi. Etu bi bhal kuri dise na. To etu through this very video moikhan etu dikhi na kunuba jokhom pai na enika hardi khan bhangi na thaka khan thakishe koile toh etu jaga janishe koile tahan karne bishi safe ekta, poisa karne bi safe, at the same time tahan bimar eman lamba jora nohoi kena etu jaga te safe kura jaga ekta ase koina moi etu bhabna kuri ase. Etu karne moikhan para tak etu la video circulate kurishe koile toh kunuba karne bishi important, etu jokhom pai na thaka khan karne enika hobo de koina viewers khan te etu janai di ase. Etu tai kiman dikhai ase, etu tai cure kurina bhal hoi kena jai dia khan tai moikhan ke dikhabo pari ase. Aru bishi bhag toh tahan lui na ja toh tai la hath te nai koi ase. Matha te ekta. One, two, three, four, five. Apni to yate ase to bhanga. Hoi, hoi. To five, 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 25 na? One, two, three, four, five, six bol. 25, six kiman? 31. Itu angle 32. Iman join ase te, apni itu ke morom kuri rakhile, itu khan pura jam hoi jabo. Apni laga te yate ase to. Itu kabja ase na? Itu laga te itu chingi ase to, apni nisina chinga ase to itu. Na? Itu gap gap jam hoi jabo, apni hila nai kole. Piche te itu gorom hoi kini bikhai thakibo. Itu para ase no. Itu pura apni itu theng khan to eneka eneka kuri dibi oi. Eneka kuri dibi dei. Chalo, chalo, thank you. Hath bi eneka ase no ba? Theng te 32 thakile hath te bi 32 he thake hisabe. Matha te ekta na? One, two, three, four, five. Ekta angul laga pasta join ase de. One, two, three, four, five, six, 25, six, 31. Itu angle eneka na? Apni itu bikhai ase koile itu rakhile itu jam hoi jabo. To gorom hoi kine apni to bikhai thakibo. Itu to na bikhabo, bhanga jaga to na bikhai. Dusra jaga te he bikhai ase. Itu nisina. Itu cholai dibi, nohole itu gap gap pura bon hoi jabo. Olop hawa lagi dibi. Itu khan bikhai ase to. Aru itu. Itu jaga te bikhai ase to. Itu eneka nokora para ase to. Angle na? Eneka nokora, apni phiri nochola para itu bikhai ase to. Itu bikhai. Itu ase apni laga to. Bhanga to. Pura itu khan na. Apni eneka kuri dibi, cholabi, phiri berabi. Itu nimite apni moi theng bhangise kuri bhabna bi nokoribi. Itu khan kuri. Itu lathi suthi bi nolobi kar. Nohole piche te itu bikhabo. Sob jabardost jam hoi jabo to. Itu he chole to. Nohole itu khan sob bikhabo shuru hoi jabo. De, olop hawa lagi dibi. Viewers khan opor te etu dikhai di ase, doctor khan la advice hisab te 60 days moi rest kuribole thakishe. Hoile bi etu uncle age te apni khan te koa nisna bone specialist ase, bhal para sai ase tai. To 15 days piche te ahibi koina tai bandi na dia to, tai sai dia to, etia moi improve kurina birabole para apni khan opor te etu dikhai di ase. Etu khan cholabi. Medicine dawai ase etu. Ano chamra toh ena kiman hoi jabo na? Poila kiman gila thakise, etia hawa pai kene etu suki jai ase. Jeneka etia moi pani juta lagai kene pani te berai na. Etu para boga hoi toh. Hoi, hoi. Etu nisina etu dawai gila hoa para he. Etu boga hoa laga ase. Etu te eku nai. Etia toh apni laga theng na, moi laga lakhile puji kore ki nopuji kore etu dawai. Bhal hoise koile gila nohoi. Acha. Bhal nohoi tate olop gila hoi. Maika thala toh hawa nai karne thala na kini ase etu? Dawai na giri bole. Oh, dawai. Police camp bana laga jaga koi kene Garkapathar rakha na. Ghor te moi etu clip toh harai dina, ena na bandi na, etu clip toh harai dina. Aji brother neighbors la ghor te, on the one. Kote kote berai ase, berai ase. Olop bishi bikai dibole ahibo moi. Nai, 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 ahibole nai apni. Khotom hoise na, course ta hoise. Etia aha lagai nai. Etu tight hua nisina hoile na, khuli dibi. Chalo. Upor laga. Hoise jabi. Chalo, khotom na? Hello guys, age te apni khan ke koa nisna etia jaga te pongji na ase, uncle logote Kobiraj bone specialist ase. Etu bishi apni khan ke bi ekta important ekta hobo la koina moi etu video tu banai ase. Age te koa nisna. Chalo. Moi la theng bhangi na thaka toh, etu ekdam improve hoi ase within some few days. At the same time, tai khan la weakness etia X-ray khan bhal hoi ja khan etia ekdam danger enia bhangi na thaka khan, for example, ribs khan. See, ribs alag alag bhangi ja, yate bhal hoi ja khan na, etu moikhan yate tai dikhai di ase. Collar bone bhanga yate ekta na, apni khan opor te etu olop yate bhal hoi ja khan. Mane enika thaka tak bi tai malis, tai para bonai kena bhal hoi ja khan na, etu proof karne rakha khan laga ase. Etu karne apni khan etu kile dikhai ase koise koile, alag alag jaga te dukh pai na thakibo, kunuba toh hath theng tera hoi jai, etu bonabole napari na, etu jaga thik jaga te na pongji kena, etu khan karne bishi madad hobo koina, by chance para bi jokhom pai na enika danger bone fracture kura nohole accident dangor hua khan toh etu jaga te ahise koile apni khan karne bishi dangor ekta madad hobo de koina apni khan opor te etu janai di ase. Etia uncle logote olop hudibole mon ase, like, yate aha manu khan toh etia Dimapur para he ahi ase na, kot kot para ahi ase yate apni osor te etu? Yate to Maharashtra, Rajasthan, Delhi, Bihar, UP, Assam, Nagaland to pura. Acha, acha, yate bishi manu ahi ase na? Etu khan bi bhal hoi na jai ase na? Hoi, hoi, sob bhal hoi kena jai. Yate bishi dangor khushi ekta ase, etu apni khan bi jani ase, bishi jaga para bi yate jama kuri ase. Etu bhal hua karne. Aro etu apni etia enia kuri dia toh, tahan ke charge toh kineka loi ase? Tahan viewers khan, manu khan bi janibo karne. Etu manu ki pare, tai khan morom lagi diye. Nohole kunba toh ene bi, "Ai, nai de uncle," eneka koi kene bi ja khan bi, moi ki pare etu apni khan toh thaka manu nathakile ki koribo? Moi ki pare etu kori dise. Apni parile toh dibi. Yes, etu bishi dangor madad ase, bishi manu ke madad kuribo pari ase. Etia viewers khan moikhan bi jani bole, etia rate ase, moikhan la willingness, moikhan khushi para tai kiman di ase, etu blessing karne tai count kure uncle toh. Etu karne apni khan opor te pura detail, signboard and contact number and everything, apni khan kot jaga para moikhan ahi ase, etu jaga te bishi manu bhal hoi na jai ase. Etu tai khan proof de, aro moi bi direct aha toh nohoi, moi la neighbors bacha la theng pura etu jaga para, bacha la theng etu shin toh bhangise. Etu bhanga toh etu jaga te bhal hoise koi. Etu jaga te bhal hoise koi na, moi hospital para X-ray loi na khora sa sa uncle ekta ase, tate jabo karne ja. Aji improve hua ami khan dikhai di ase. Etia tai X-ray khan kiman khota ase etu khan toh. X-ray khan toh. Yate thaka etu box bhitor te thaka. Pura X-ray. Etu kunba kunba chara laga de. Bhal hoise, moikhan kam nai. Koi kin chara khan laga ase. Bishi khushi pai uncle. Service thaka khan sob loi jai. Etia apni osor te na pongchise koile moi bi bishi din dukh pabole thaka. To apni log pa toh ekdam dangor blessing karne moi bi loise de koina, aro manu khan moi nisina dukh pa manu khan dangor dangor dukh pa moi para bi bishi na. Etu khan karne bi ekta dangor message hobo moi jun la side para na. Thank you, thank you so much, uncle. Over khushi paise. Guys, apni khan bi important hobo koina jani ase, bhabna kuri ase, contact number khan ase, directly contact kuribo pare de koina. Dukh pa manu khan de apni moikhan assist kura toh tahan karne bi blessing dangor hobo koina etu janai di ase. Thank you.